þetta skæin og leiknir og leiknislið, sko, þeim mattar einhvern veginn svona kannski massíð. Ég hafði ekki drátt fyrir mig, ég var að, vissi alveg hvað ég var að gera, sko. Ég vissi að þetta æsa upp leiknismennina. Allt í því á einhverju tímabóti ég trú að því að eitthvað lið og breið og því var að fara að falla með þrjá garba ekki umbyrðis. Hvernig dettur ykkur þessi vitleysa bara í hug? Þannig að það er bara sokkurinn. Er þetta bara gott, það er bara sokka. Ég skal samt býta í sokkinn, bara upp á allir. Ég held að því miður í ára að það veri hlutskipti Leiknis og IA. Sko, með Leikni þar það er einfallega bara ég held að gæðin sé ekki nóg. Þetta verður skemmtilegt hjá þeim, ég held að verður skemmtilegir leikir en inn í end svona að þá munir þeir við teljum upp í lokin að þá náðir ekki að klára þetta. Herru, kæra leiknisfólk, ég hérna bara vill byrja á óskaug til hamingju með áframhaldandi veru í Pepsi Max og í leiðinni byggðast afsökunur á spánni í vor og hérna sé að mér að hafa spáð ykkur falli enda klúbbur með þetta hjarta og þetta góða fólk að sjálfsögðu var það ekki að fara að falla. En ég fáið uppreist æru og ég er búinn að fá sokkinn og ég var sokkaður. Góða skemmtun. Hvaða lið falla? Sko, það eru margir sem spá mínum heimamönnum falli. Ég ætla að haldi í vonuna og segja verði uppi og hérna atkvæða mitt fyrir á Leikni og hérna kefla upp nýlega deildin. Það er ekkert svakalega frumleg spá en ég held að það verði Leiknir og Skæ. Mér hefur fundist þau að vera slökust það sem ég séð af þessum hann í vor og svona líst ekki alveg nóg vel á hlutina hjá þessum tveimur. Jæja, maður var að óska leiknismönnum til hamingju, þetta var þvílík tímabiliðum. Ég reiknaði ekki með þessu, ég ætti að fara lóðbent niður, spáði okkur líka allstaðar lóðbent niður. Ég var sokkar, átti það skilið og það mér heiður að henda þessu upp mig. Ég nú tekið stærra upp mig að þetta, þannig að ég skal henda mér í þetta. Flesti spá leiknismönnum neðsta sætinu. Ég er í fyrsta skipti eiginlega aðeins stoltur og ánægður að vera loksins sokkaður og það á leiknismönnum sem eru ógeðslega erfitt að spila móti og ég fagna því að ég þurf að éta þessa sokka núna eftir þessa frábæru frammistöðu. Takk fyrir mig!